E te iwi nau mai anō ki te karere anei e whakapāho mataora atu nei ki a koutou i te Kura Reo ki Rotorua 2025 i a tātou ka tangi hotuhotu nei ki tō tātou Ariki ki a Tā Tumu Te Heuheu tēnei kua huri kāweka atu nei. I reira mātou o te karere i te whakawahinga o Tā Tumu Te Heuheu hei ariki o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa. I reira mātou e mātakitaki ana, e hopu ana i ngā āhuatanga o taua rā whakamīharotanga o tō tātou ariki o Tā Tumu. Tēnei ka whakaarahia ake nei i taua pūrongo rā hei mātakitaki anō mā tātou hei tānga manawa mō tātou i roto i tēnei wā o te pōuri o te tūmatatenga o te Manatū, otirā, o te hokinga mahara. Ko Tumu Te Heuheu kua tohungia hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Whakahuatia ke ko wai nā e tū atu nei! Ko wai rā! Ko wai rā! Toria te maunga, Tuponuiatia te moana, Ko Tūwharetoa! Ko ia te mātāmua o Tā Hepi. Nā, e mōhio ana a Ngāti Tūwharetoa, ka tukuna atu tēnā tūranga ki te, ki te mātāmua. I whakaae ngā mātua o ngā hapū o Tūwharetoa kia tū a Tumu ki runga ki te, ki te tūranga i waihotia e ōna mātua tūpuna. 55 te pakeke o Tumu Te Heuheu. Nā ka taupokingia ai te mana me te tapu o tana matua a Tā Epi ki runga ki a Tumu. Ā, i roto i tēnei wā kei te hari, kei te koa. E tito hoki rā tēnei wāhanga kei roto o Wanganui, ā, Ngāti Rei i tautoko. I tautoko ake tēnei, tēnei mahi a Ngāti Tūwharetoa. Nō te ata kē o inanahi rā, I waenga i ngā poroporoaki ki a Hepi Te Heuheu ka maringi mai te kōrero, ko Tumu Te Heuheu ka tohungia hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Ko mātou o Ngāti Tūwharetoa, kei te tautoko tātou i a ia. Ka ngaro tana pāpā, nā, ko ia te ariki mō Ngāti Tūwharetoa, nui tonu. Mō Tumu Te Heuheu, tana hoa rangatira a Hūhana me ā rāua tamariki. Ko te mana kua utaina ki runga i a rātou. Ko te mahi ināianei, kia tū tātou hei awhi i a ia, hei manaaki i a ia, hei tautoko i a ia i roto i ngā āhuatanga katoa e pā ana ki a Ngāti Tūwharetoa, otirā ki ngā take katoa e whiriwhiri ana e ia, huri nō te motu. E kore pea e kitea anō he rā pēnei mō te e hia roa. He tūranga hou tēnei mā Tumu, engari he tangata mōhio, he tangata mātau ana ki ngā whakaaro me ngā kōrero a tana pāpā, a Tā Epe. Me kī hoki rā ki a Tumu, e Tumu, kia kaha mai rā koe ki tō, ki tēnei tūranga. Kua tohungia nei ko Tumu Te Heuheu hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Kua pēnei pea te kōrero, ko Tongariro te maunga, ko Tumu Te Heuheu te tangata. Martin Rakuraku atu i Taupō-nui-ā-Tia mō Te Karere.